Mes amis, avant d'entrer ensemble dans la prière, prenons un instant pour laisser la parole de Dieu toucher nos cœurs. J'ai longtemps cru que la brisure devant toi, ô Seigneur, signifiait traverser une épreuve dévastatrice, une douleur si intense qu'elle me mettrait à genoux sans autre choix que de crier vers toi. Je pensais que c'était toucher le fond, être submergé, n'avoir nulle part où aller. Je croyais que c'était souffrir, tout perdre, atteindre un désespoir, où tu serais mon unique et dernier espoir. Mais en grandissant dans la foi, j'ai compris que la véritable brisure est bien plus profonde. Ce n'est pas seulement l'épreuve ou la souffrance, ni atteindre un point de rupture sous le poids des fardeaux de la vie. La vraie brisure est une condition du cœur. C'est se tenir devant toi, ô Dieu, et se voir tel que l'on est vraiment à la lumière de ta sainteté, de ton amour, de ta miséricorde. C'est réaliser que notre péché n'est pas une simple liste d'erreurs, mais une blessure infligée au cœur même de celui qui nous aime le plus. Ce n'est pas la peur du jugement ou le désir d'être sauvé des ennuis, mais la conscience de la profondeur de ta grâce, sachant que nous en sommes indignes, et pourtant tu nous aimes encore. La vraie brisure n'est pas seulement admettre qu'on a besoin de toi en temps de crise, c'est un abandon plus profond. C'est le moment où l'orgueil s'effrite, où l'autosuffisance disparaît et où l'on arrive au bout de soi-même, non par la force des épreuves, mais attiré par la beauté de Jésus, son sacrifice, son amour. Alors on cesse de lutter, de prétendre, de chercher des excuses, et l'on dit simplement « Seigneur, j'abandonne. J'ai besoin de toi. Je ne suis rien sans toi. Je te remets tout. » Ouais. Comme le dit ta parole dans le psaume 51. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Ce qui te plaît, Seigneur, ce n'est pas notre perfection ou nos accomplissements, mais un cœur humble qui reconnaît son besoin de toi, un cœur honnête, rendu désireux de lâcher l'orgueil et l'autosuffisance. Tu ne te réjouis pas des mots vides ou des rituels accomplis par devoir. Tu désires quelque chose de plus profond que nous venions à toi avec sincérité, abandonnant toute prétention, t'offrant notre cœur entier. Et tu promets de ne jamais repousser un cœur qui vient à toi dans un véritable repentir et amour. Ce cœur brisé et contrit, ce n'est pas marcher dans la honte ou se sentir constamment indigne. Ce n'est pas vivre dans le désespoir à cause de nos échecs. C'est plutôt un cœur si profondément touché par l'amour de Dieu qu'il ne supporte plus d'être éloigné de lui. C'est voir la pureté de Jésus, son amour, son sacrifice, et être rempli d'une tristesse qui n'est pas enracinée dans la peur, mais dans l'amour. Une tristesse qui dit « Seigneur, je ne veux plus jamais te blesser. Je ne veux plus jamais être séparé de toi, non par peur du châtiment, mais parce que je t'aime et je vois combien tu m'as toujours aimé. » C'est cette brisure qui transforme, qui guérit véritablement. C'est comprendre que notre péché n'était jamais seulement à notre sujet, mais qu'il te concernait toi, Seigneur. Que chaque mauvais choix, chaque acte égoïste, chaque moment passé loin de toi, était un moment qui affligeait ton cœur. Et pourtant, tu nous as poursuivis, attendus, aimés. Dans cette prise de conscience, nous ne sommes pas attirés à toi par la culpabilité, mais par un amour si écrasant, si dévorant, que nous ne pouvons plus résister à t'abandonner notre vie entière. C'est alors, mes chers amis, que nous arrivons véritablement à un lieu de brisure devant le Seigneur. Et c'est dans ce lieu, dans cet abandon, que nous trouvons la guérison la plus profonde et la plus vraie. Car la brisure devant Dieu n'est pas une fin. C'est le commencement d'un amour si profond, si transformateur, que nous ne serons plus jamais les mêmes. Et c'est dans cet esprit que nous nous tournons vers toi maintenant unis dans la prière. Seigneur Jésus, j'élève ton nom au-dessus de tout.
Personne n'est aissé comme toi. Aucun nom n'est plus élevé, aucune puissance n'est plus grande. Je ne peux pas marcher dans cette vie sans toi, et je sais que tu n'as jamais voulu qu'il en soit ainsi. Tu es ma source, mon soutien, mon tout. Seigneur, je viens devant toi aujourd'hui, non par ma propre force, ni avec ma propre sagesse, mais comme un enfant qui a désespérément besoin de toi. J'ai besoin de toi plus que tout ce que ce monde pourrait offrir. Seigneur, ouvre mes yeux pour voir les choses dans ma vie qui ne viennent pas de toi. Expose les distractions, les faux conforts, les promesses vides de ce monde qui tente d'éloigner mon cœur de toi. S'il y a quoi que ce soit en moi qui rivalise pour mon amour et ma dévotion, quoi que ce soit qui vole mon attention loin de toi, enlève-le, Seigneur. Dépouille-moi des choses temporaires auxquelles ma chair s'accroche et remplace-les par ce qui est éternel. Que mon cœur ne soit pas satisfait des plaisirs éphémères de ce monde, mais seulement de la plénitude de ta présence. Que mon âme ait faim et soif de toi par-dessus tout. Ta parole dit, « Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car celui qui voudra sauver sa vie la perdra, mais celui qui la perdra à cause de moi la trouvera. » Seigneur, je veux te suivre entièrement. Enseigne-moi à me renier moi-même, non seulement en parole, mais dans mes choix quotidiens, dans mes pensées, dans mes actions. Montre-moi ce que signifie vraiment prendre ma croix et te suivre. Aide-moi à déposer mes désirs égoïstes, mes ambitions et mon orgueil à tes pieds. Remplis mon cœur d'amour, Seigneur, un amour qui reflète le tien. Un amour patient, désintéressé et pur. Que le Saint-Esprit travaille en moi afin que je te sois pleinement soumis. Que je ne retienne rien, mais que je te donne chaque partie de moi, mes rêves, mes peurs, mes plans, mon avenir. Tout ce que je suis, Seigneur, je le dépose devant toi. Ta parole dit aussi, « Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. » Seigneur, je te chercherai en premier. Je ne courrai pas après les choses de ce monde, mais je fixerai mon cœur sur ce qui est en haut. Je chercherai ta justice au-dessus de mes propres désirs, au-dessus de mes propres plans. S'il y a quoi que ce soit en moi qui s'élève contre toi, tout orgueil, tout égoïsme, toute obstination, Seigneur, enlève-le. Enseigne-moi l'humilité, Père. Enseigne-moi à te servir avec un cœur pur, un cœur qui ne désire rien de plus que te connaître, t'aimer et te glorifier en tout ce que je fais. Que je ne devienne jamais si à l'aise dans ma vie, que j'oublie mon véritable but, marcher en accord avec toi, être transformé par toi et faire briller ta lumière dans ce monde. Je veux marcher par la foi, non par la vue. Fortifier ma foi, Seigneur. Qu'elle soit inébranlable face aux épreuves, inflexible face à la peur. Si ma foi est faible, Seigneur, fortifie-moi. Si ma foi est ébranlée, affermis-moi. Donne-moi une foi comme celle de Paul et Silas, une foi qui te loue même à l'heure de minuit. Une foi qui se réjouit même dans la souffrance, une foi qui ne s'effondre pas dans la tempête, mais qui reste ferme sur le rocher qu'est le Christ. Que ma foi soit plus que des mots, plus qu'un sentiment. Qu'elle soit l'encre de ma vie enracinée dans la vérité inébranlable de qui tu es. Ta parole dans le psaume 16 dit « J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Seigneur, je déclare aujourd'hui que je garderai toujours les yeux sur toi, quoi qu'il arrive sur mon chemin. Je ne serai pas ébranlé quand l'ennemi murmure des mensonges. Je me tiendrai ferme dans ta vérité. Quand les tempêtes feront rage, je me réfugierai en ta présence. Quand le monde tremblera autour de moi, je ne serai pas ébranlé, car tu es mon rocher, ma forteresse, mon refuge. Je refuse de laisser la peur dicter mes pas. Je refuse de laisser l'inquiétude voler ma joie.
Je refuse de laisser le doute prendre racine dans mon cœur. Toi, Seigneur, tu es ma sécurité, mon espoir, ma confiance. Avec toi à mes côtés, je suis inébranlable. Jésus, tu es digne de toute ma louange. Merci Seigneur pour ton sacrifice. Merci pour la croix, pour le sang que tu as versé, pour le prix que tu as payé, afin que je puisse être libre. Je sais que je n'ai rien fait pour mériter un tel amour, et pourtant, tu t'es donné pour moi. Tu as porté mon péché, ma honte, mon châtiment. Et en échange, tu m'as donné la grâce, la miséricorde et la vie éternelle. Comment pourrais-je jamais te remercier assez? Tout ce que je peux faire, c'est dire merci. Merci de m'avoir aimé quand j'étais indigne d'amour. Merci de m'avoir poursuivi quand j'étais perdu. Merci de n'avoir jamais renoncé à moi. Je te donne mon cœur, Seigneur, entièrement et sans réserve. Prends ma vie et utilise-la pour ta gloire. Que mes paroles, mes actions et mon existence même reflètent ton amour et ta bonté. Je prie tout cela au nom puissant et précieux de Jésus-Christ. Amen.